Mohanpur bwkhasteni Obichoron amchaini Arun Debbarma kwthang tongphuru hodani bagwi samung kaham tanglangmani bagwi bini thwimani salno muitu khlaiwi Yamrok Trust ni luajimung bai football thwngmung mwthwngnani chengwi rijakha. Tini belai khe chwng kha tongthogwi chini thwi thangnai Arun Debbarma, Obichoron amchaini, bini mungwi chwng football tini mwthangkha. Arun Debbarma bo khoroksa dophano hamjaknai, kwbang amchaini kwbangma samung khaio bo, khoroksa borok kaham hwnjago. Aboni bagwi thwi thangnai je borok samung kaham khalainai, borokno chwng jesa phuru phano muitu mano, Yamrok Trust tei Obichoron amchaini sikla bodol bai khaiwi chwng obo mwthangwi tongo. Obo totally non political, non religious, dhormo bai rajniti bai chwng kono abono no uansukya. Je borok samung kaham khainai chwng bini mungwi mwthango. Aboni bagwi norok media ni chwng chubachu nango. Chini o tournament no norokni bisingtwi teibo kaham khaiwi joto lukurokno o awai khlainani bagwi chwng media rokno chwng koio. Hambai. Tini je thwngmungo sabo sabo thwngnani thangwi tong? Tini Mandai Don Bosco tei KTM FC team. 15 September, tini simi late Arun Debbarma Memorial Football Tournament songchajakha Madhu Chaudhary School eba Obichoron hinwi jotono sio omono. Omono organize khaikha Yamrok Trust tei Obichoronni Sikla Naikol Bodol. Tini tei omono uddog nahakha chini borok mwnang Sobir Debbarma tei local ni chini je active adong rok o football no je late Arun Debbarma je khailangmani bini mukumu no narwkna bagwi tini simi football knockout tournament khaijakha. Tini simi ni khela chengjak. Final date tabuk jodi fix wngya kho. Hambai. Emne lo jeta thwi thangjak Arun Debbarma sal kisa je bisi kwdwkma rok obo hai khe lama somani bo tam khai. Kaham khailangkha bo chini Obichoron amchaio. Omoino bono muitu khaino tini o football tournament khaijak.